Mi ta pidi tur hende pa echt ta consciente di nan uso di plastic, single use plastic, kopi di plastic, boter plastic, forki cu cuchara ke kone. E kone echt zorg pa ya no laga nan bay den den naturalesa, den lama, bisa ay ta un straw, kiko ta haci pasobra ya tur hende ta bisa ta un straw, ata tin 100,000 straw benta na Aruba. Mi ta kere ku ta ta e momento pa nos para un rato i reflekshoná kiko nos ta hasiendo, pasobra ya nos beachnan ta un di nos tesoronan mas grandi, ta algu ku e turistanan ta bin buskando, pero tambe pa nos mes, pa nos yunan, pa nos reflekshoná ku ora nos ta bai beach, pa tur loke nos ta hiba, pa nos trese nan bèk. Tene nos beachnan limpi. Di parti Setar nos kier a uni nos mes tambe na konsientisá Aruba kompleto pa sigui mantené nos kostanan i nos medio ambiente en general limpi. Esaki al final ta na benefisio di nos mes. Nos ta bin e beach cleaning aki paso nos tin ku anos komo muchanan ta anos e futuro di mañan so anos mester sa tambe kuantu sushi ta rond di Aruba pa anos tambe por yuda Aruba krese mas. Nos ta asina satisfecho ora nos a caba di haci e trabou aki, dus cu nos ta willing pa sigui haciendo. E no ta e prome biaha y nos no lo stop. E ta hopi importante. Tut mey participa y laga e studiantenan bini y muchanan foral pa nan concientisa fo'i di chikito pa e importancia di mantene nos beachnan limpi. Events such as this is great that we be able to keep our beaches clean and beautiful at the end of the day. Mi nunka no a hasi e beach clean up, so yori mi a disidí di bin yuda. Ma wak ku tin hopi sushi kual mi no tabata sa. Ya, un Aruba limpi no ta solamente pa nos, pero pa nos futuro generashon tambe.